El dostluğun saktağan, el tağalaydı maktağan, soğuş örtün öçürüp, bey kutuktu caktağan, kitep menin akılım, kitep menin jakınım. Zamandaş gel kitepti saktaylıcı, kiteptin uluğun dağıtaylıcı, julup alıp barağını ayırıp salbay, kitepti köp okup barıktaylıcı. Akılga жақсы kitep akıl salar, kıyaldığın jaman jagын tartıp alar, özüң айтпай кара жасап, sen açkan kollarına kanatlanar. Алайдын жолун көрсөтүп, чакырып турат келчи деп, арамдыктан тазалап, жакшылыкка ээрчитет. Kitep menin taza bulağım, kitep menin өспөс жарык чырагым, көптү окуп көптү билип kitepti, мекениме талбай кызмат кыламын. Bilim kendi kitap, terbiye kendi mektep. Kim kitapta okusa al köptü bilir. Andıktan anı baktay bilir gerek. Дегенди билгизген, неге сезим кийгизген, ак бууттун үстүндө айга жакын жүргүзгөн. Kitep менин акылым, kitep менин жакыным. Сүттөй таза тилеги, деңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Turmuş sırrın öğretken, korkom çeçen söyletken, kokolu öttüp köngüldü, tabiatты biletken. Kitap menin akılım, kitap menin jakınım. Kitap деген bir okumuş, kamtıyt alam sırların, talbay okup düşünüp, akıllı bol bilbarın. Kitap özü sıkırdı, büt kuluş içinde, yüreğinin büt yumşap, erkin menen küçüngü.